Iloilo Newsline. Magapangalagad na ang programa nga Iloilo Night Watch sa syudad kag probinsya sang Iloilo. Gimaras Antique Aklan kapis syudad sang Bacolod kag Negros Occidental ilabi na sa sagwa sang pungsod. Ang ini nga programa magadala sa mga balita, impormasyon kag magasipad-sipad sa mga issues nga mangin patas ang presentasyon sa tanan kag mabatian sa Facebook page kag YouTube channel sang Iloilo Newsline. Ang Iloilo Night Watch mangin mata kag dulunggan sa mga listeners kag mga viewers kag ini mabatian halin las 8:30 sang gabi tubtob las 10 sang gabi. Mayong gabi, banwa, mayong gabi sa atong mga listeners kag mga viewers. Kumusta na Luzon, Visayas, Mindanao, syudad kag probinsya sang Iloilo, Antique, Aklan, Capiz, Negros Occidental, Bacolod kag Guimaras. Mayong gabi sa inyo kag sa atong mga listeners abroad, kumusta na kamo? Kabay pa nga okay lang kamo, kabay pa nga nakapanyapon na kamo samtang nga nagahilay-hilay. Hatagan namon kamo sa mga balita nga aton natipon sa subong adlaw. Diri kita na sa pagplastar sa aton nga mga headline. Department of Education nagpropose ang ila sini nga budget para sa 2023 nga 800 billion pesos. Samtang Department of Education nagmando sa tanan-tanan nga mga nagadumala sa mga eskwelahan nga mag face-to-face nga classes sa Nobyembre 2. Sa dugang pagid nga balita sa aton nga nakuha nga impormasyon sa dugang nga balita nasyonal, diplomasiya amo kuno ang mas maayo nga i-address sa maritime dispute sa Philippines ready nga para nga ma-deter ang aggression suno sa envoy. Kag Philippines COVID positivity rate nagsaka sa 9.5%. Standby sa atong mga listeners, standby sa atong mga viewers. I-check nato na atong local pag-asa. Iloilo Newsline Weather Update. Yara sa atong linya si Engineer Farbs Ruben. Engineer, mayong gabi. Sir, mayong gabi sir. Sa tanan nato sa uwing pagpalamati. Amo niya itong latest weather update sa buong adlaw sang July 12, 2022 Tuesday. Aso balas 3 na ng hapon at ginamonitor na low pressure area, yara na haliyon 180 kilometers silangan sa Kasiburan, Aurora. Manabo ang chance nga magkalipin siya sa isang bagyo sa sunod nga 48 oras. Samtang southwest monsoon naman o hangin habagat among nag-apekto sa western section ng central ug southern Luzon pati na diri sa Visayas. Mga sining sistema, western Visayas makisipin siya sa mga mag-alubang ng kalangitan, may posibilidad sa mga talapta nga mga pag-ulan pangilatid sa guom. Kasarangan na hangin halin sa nabugat na nakasundan, mangibabaw sa western Visayas, sa diin kasarangan aton mga pagbalod sa katiyadan. Forecast range of temperatures naton, yara sa 25 to 31 degrees centigrado. Aton nga adlaw, nagsimkain na alas 17 sang hapon, mabot na buwas, alas 5:30 sa dahon. Kagamuni aton latest weather update, talin diri sa Iloilo Doppler radar station, pag-asa Visayas BST, ang super Ruben, Madam Aginista. Huwag man kita sa nga low pressure nga maapektuhan gid ang Western Visayas sa Engineer Farbs Ruben, sir. Yes sir, sa karon na wala man isang epekto sa aton ang low pressure area kag sa karon ang aton na prevalent weather system isang southwest monsoon o hangin habagat. Oo. So may posibilidad buwas mainit na syudad kag probinsya sang Iloilo. Well, although sa aton forecast magalumon ya po naton nga kalangitan, may possibility lang sa pag-agwa sang adlaw pero aragya po ng mga pagulan-ulan. Okay. Engineer Farbs Ruben, sir, madamo nga salamat pagi sa Iloilo Newsline. Madamo nga salamat kag mayong gabi. Yes sir, ang gabi. Iloilo Newsline Weather Update. Ang impormasyon nga halin sa local pag-asa ginadulong man sa inyo sa Pinangsa Flower Shop. Pinangsa Flower Shop ginapanagyan ni Mr. and Mrs. Cyril Taco Salmi. Makita nini sa Isnard City proper sa kilid sang Los Filipinos Bakery kag sa tubang sang Berlin Pharmacy.
mayara sila nga contact number base gusto nyo nga mag-order sa mga bulak para sa inyo nga mga okasyon. Yari ang number ni Mr. and Mrs. Cyril Taco Salme, 0920-825-6483. 0920-825-6483 kag 0916-786-8896. 0916-786-8896. Pinangs Flower Shop. Basi gusto nyo magbakal sang itlog, yara sa Eager Farm sa Barangay Balibagan Este, Santa Barbara, Iloilo. Ang itlog sa Eager Farm, barato kag priska, hindi ka mo magkalipat. Eager Farm sa Balibagan Este, Santa Barbara. Pangitaan nyo lang ang Eager Farm o kung magkontak ka mo sa landline 523-0039, 523-0039 o kung 0947-8564-4729. Pangitaan nyo si Jose kag si William Lagman. At subong man sa Cindy Sandy Store, nahamtang ini sa Rizal, Palapala, Uno City proper, ginapanagyan ni Sir Brian kag Ida Joy Bono. Wholesaler ini kag retailer. Nakip na ang Graphics Innovative Mind, ginapanagyan man ni Sir Manny John Sanoy. Mayo mag-obra sa mga tarpaulin sa mga souvenirs, wala problema. Ara kay Sir Manny John Sanoy sa Graphics Innovative Mind. Kadtuan tang ini nga mga balita. Diri nagpahayag ang taga Department of Education kay ang klase dapat kuno instead to Agosto 15, ginhimo Agosto 22. Ma-start ang klase kag matapos sa July 7, 2023. Di ang plano nga pasakan nagawahin nyo sila sang dugang nga budget kag dapat nga mag face to face sa Nobyembre 2. Dapat ang makapreparar na ini sa Mayo, no? Makapreparar na ini sa Mayo ang mga principals o kontag dumalaan sang bulutuan. Ay para man kuno nga mangin mayad man balang ang makuha sa mga kabataan nga mga leksyon, no? Halin sa aton nga mga manunodlo. Nga ining mga manunodlo i-subject man sa mga training para nga makakumpit kita sa iban nga mga nasyon. Yari si Yoseka Ipimako Velasco o kung Ipimako Dinsing ang DepEd Yosek sang DepEd para sa confirmation. May kang tanan sa plano nga mag face to face na sa Nobyembre 2. By November 2, 2022, we are instructing all public and private schools to transition to 5 days in-person classes. The full transition to full operations will be done in transition. Initially, we will be starting with what we call staggered and clustered attendance of students on a daily basis, where the students will be attending 2 to 3 hours face-to-face classes, and the rest of the day in their going back to their homes, and where they will be given what we call soft learning modules as part of the whole program. But again, however, this is in transition, and we expect that all schools eventually will have full operational capacity within the school premises. They're all required to go to school, and the mandate is really to eventually go face-to-face. And everybody who is enrolled should abide by the department order, and parents are also encouraged to ensure that their students go to school. Again, we're trying to do some education or learning recovery, because in the past 2 years, because of the COVID-19, we have really not made into the face-to-face really had something to do with the COVID, that we could not be able to do that for the last 2 years. So this is the right time for us to undertake the face-to-face, and based on the department order, the policy is regardless of the alert level status of the local government unit, everybody has to go into face-to-face by November 2. With respect to the question on congestion or possible congestions within the rooms, we have directed our regional directors to determine and to ensure there are social distancing within the classroom. I believe the rooms are dependent. The capacity of the rooms are really varies. There are rooms that has a 50
seat capacity. There are rooms that are 30s or 20s. And then we leave it to the determination of the regional directors just to ensure social distancing within the classroom. Nabatian si Undersecretary Pimaco Dinsing. So amotong confirmation no Nobyembre 2, no? Balik kita na sa eskwelahan para sa pag face to face. No? Kabay pa nga reading na ni ang aton tanan nga mga manunodlo. Kay August 22 among opening sang klase kag sa July 7 pagtakop sang klase. Mayara pa nga iban nga mga kinanglanon nga budget. Nagahingyo ang DepEd nga nagapropose sila sang budget para sa 2023 nga dako-dakuan himuon mga 800 billion pesos ang budget para sa 2023. Balikan ta si Jose Pimaco Dinsing. Hihingi po natin for 2023 is 800 billion, no? So, pero ito po ay pag-uusapan pa together with BBM. Hopefully, makuha natin yung buong budget. Gusto natin sabihin sana na gusto natin sundin ng ang UNESCO, pananaw ng UNESCO na dapat at least 15% ng pambansang budget ay inilalaan sa edukasyon or 4 to 6% spending based on the country's gross domestic product. So itong gusto nating pananaw, pero ang malaking portion pa rin ng ating budget ay mabigyan ng tamang kompensasyon yung ating mga guro. So again, the bulk of the budget is really still on spending for our teachers. VP Sara or Secretary Sara Duterte mentioned, and it's very clear to her that the major investment should be ensuring that our learners improve in their standards. Quality education is key, and part of this is really also to improve the teaching standards or investing in the training and upgrading the standards of our teaching personnel, specifically our teachers. So these are the two major investment that the DepEd will do for the next 6 years, and hopefully we improve the quality of our education, accessibility to everybody, and of course resiliency to ensure the strong educational standards. And of course we want to make sure that we have quality students who will graduate from our basic education. Sakto gid siling ko. Amo nang tutukan sa aton nga DepEd Secretary, si Vice President Sara Duterte. So plano nga tutukan ang mga kabataan sa ila pagtuon paagi sa pag-enhance sang kapabilidad, no, sang mga manunudlo, no? Dapat tudloan sa mayo ang aton nga mga manunudlo i-inculcate, no, sa ila ang mga strategy kung paano mapasanyog ang edukasyon, paano nga matudloan sa mga techniques ang mga kabataan nga mangin makakumpit kitabla, no, sa iban nga mga lugar. Hindi nga siling saligan tang K-12 ni ang iban pag graduate nila hindi man magbato ng iban nga mga establishments, bisan establishments mangayo sang 4-year course. Makon mo na. Ano da ang makuha sang taga makagraduate sa K-12? Why? Kay 4-year course Japon ang ginapangitan nila. So dapat improve na lang ni ang learning method sa pagtudlo, no, sa mga kabataan. So kabay pa nga mapasanyog ini, no, kabay pa, no, nga mangin maayo, no, mangin progresibo ang pagtudlo sa aton nga mga maestra, mga maestro sa mga kabataan kun hinali nga magbalik na ang face-to-face classes. Gini ginadulong man sa inyo sa Vitron Animal Clinic.
Ang Vitron Animal Clinic na hamtang sa Barangay San Miguel, Hordan, Guimaras. Nasa una ng Sang Dominica Funeral Parlor magpadulong Santa Teresa yara sa left side. Ginapanagyan kag ginadumulaan ni Doc Ronnie Galia, rehistrado nga veterinarian. Kung magpabulong mo sa inyo nga mga kasapatan dira, pwede man kamo pamahaw o kung makapangapi sakay ng ating Galia nga RNL Store. At Sweetie Buko Shake na hamtang ini sa sulod sang Ceres Terminal sa Barangay Kamalig, Haro, siyudad sang Iloilo. Ang Sweetie Buko Shake barato kag manamit, puro-purong buko, tapos purified crush ice pa, kag ang kalamay nga ginagamit raw sugar, no? Hindi yan magic sugar. Testingin nyo kay timplado ina sang chemist. 16 minutos na nakaligad sa alas 10. More power Iloilo, bringing more to life. When we first arrived, we said we'd be more. And we were. We said we'd give you more. And we did. We even sourced 100% of our electricity from renewable energy, all while having the lowest rates in the country. But wait, no, that's not enough. This year, we're going to do more. But what does do more mean? It means more upgrades. More trees, more mangroves, more fingerlings, more crops, and more fruits. More of her, more of him, more of you, more of us, more of her, him, you, and us, making this world a better place for them. More power is going to do more, because with more power comes great sustainability. Health Complex. A health complex will rise complete with hospital, quarantine, isolation and dormitory facilities, and molecular laboratory, all in one location at Barangay San Pedro Molo. The 104-bed Level 2 hospital will have an intensive care unit and specialist doctors per DOH standards. Molecular laboratory. There's an urgent need for faster releasing of RT-PCR results to effectively and efficiently manage confirmed cases. With that, we converted the ALS building into a temporary COVID-19 molecular laboratory, hiring 34 medical technologists. Later on, the machines can be calibrated to test dengue and HIV. Contact tracing. We already trained 120 persons as contact tracers. The City Epidemiology and Surveillance Unit of the City Health Office is conducting aggressive contact tracing to locate all close contacts and manage confirmed cases efficiently and effectively. Patient transport. 6 ambulance units and 1 minibus are being used by the Iloilo City Emergency Response of the City Disaster Risk Reduction Management Office in transporting positive patients to healthcare or quarantine facilities. Modular Hospital. Iloilo City government and partners have started preparing additional beds for COVID-19 patients. This temporary hospital seeks to address the high health care utilization rate, considering the city-based facilities also catered to patients from 5 neighboring provinces in Panay Island. A 66-bed modular hospital, which is a 3-unit 22-bed per unit, will be built nearby Suok Quarantine Facility. An additional 32 isolation beds will also be built in front of the existing one, also in Suok. The isolation and quarantine facilities shall form part of the proposed hospital in collaboration with the Department of Health. Quarantine facilities. St. Therese Hospital, which has been non-operational for quite some time, has been lent for free and has been serving as a quarantine facility. This move is in preparation for possible increase in infections, which may be caused by the more contagious Delta variant. Iloilo City has put in place a total of 1,500
500 isolation beds, including close to 1,000 in government-run facilities, and at least 500 private beds in various partner hotels in case of COVID-19 surge. These will cater to mild and moderate cases to give the already overwhelmed hospitals a breathing room. City-run facilities have provided lunch and dinner meals, medicines, vitamins, hygiene kits, and medical checkups. City Vax Teams. The city's vaccination teams include city health office doctors, nurses, vaccinators, health workers, site managers, liga ng mga barangay, IT, PSTMO and PNP personnel, volunteers, and logistics team from the General Services Office. They target at least 10,000 vaccinations a day in the 5 identified mega sites: SM City, Robinson's Haro, Mega World Transport Hub, Central Philippine University, and Ateneo de Iloilo. They also conduct community-based vaccination in barangays identified as having low vaccination turnout. We have 28 medical officers or doctors, vaccinators composed of 51 nurses and 13 midwives, 16 nursing aides, 13 dentists, 303 assistants composed of BSPOs, health workers, health center staffs, and etc. Disinfection. City Health Office Sanitation Division disinfects city government offices that are locked down following confirmed cases, as well as national government agencies and establishments that request assistance. Volunteer fire brigades and Bureau of Fire Protection also help in disinfection. The threat of this pandemic has pushed the Iloilo City government to double its efforts in fighting the unseen enemy, without overlooking the usual health issues, problems, and concerns that need to be addressed. Let us continue to bring Iloilo City to the next level. Gusto mo bala sa manamit nga donut nga dalon sa imo pamilya? Hindi ka na magbakal sa iban pa. Bungod bukas na para sa tanan ang Mars Pastries nga napahamtang sa sulod sang Ceres Terminal sa Barangay Kamaligaro, syudad sang Iloilo. Ano pang ginahulat nyo? Dali na! Mabakal na kita sa donut sa Mars Pastries. Pasalubong nga may pagpalangga sa imo pamilya. Mars Pastries. Barato na, manamit pa! Na ang ginahulat nyo. GCash is finally an accredited third-party payment center of More Collect. Pwede na subong makabayad gamit ang GCash app sa inyong mga cellphones. Just open your GCash app and look for More Electric Power Corporation under Electric Utilities in the Pay Bills option. I-download ang GCash app for faster, safer, and easier ways to pay. 5 more ways to pay sa aton mga accredited third-party payment centers para you have more time to do more and be more. 5, 6, 7, go! DJ Hello mga suki! Bukas na ang Sarjan Mini Grocery kung sa diin makapamakal kamo kag makapangompra sang kinahanglanon sa sulod sang inyo balay. May baligya man sila para sa mga okasyon. Hindi na kamo kinahanglan magkadto sa banwa kag syudad. Gani ano pang ginahulat nyo? Bakal na! DJ Over. Our roadmap, Wheels for Inclusive Development and Good Governance, has been the backbone of our mission in bringing our city to the next level. W, our first addendum among 6, stands for welfare. Efficient traffic management is one of the important aspects of this platform. Iloilo City prides itself being a walkable and bikeable metropolis, hailed as the most bike-friendly in the country. Its wide diversion road
complete with pedestrian alleys and protected bike lanes, attract attention, acclaims, and accolades from all over the place. Ilonggos and visitors can stroll along spacious sidewalks without eyesores and lighter sights of the busy streets because of less traffic, while bikers are safe in sharing the roads. Here are some specific actions made to achieve efficient traffic management. An intelligent transport system is in the works for a centralized coordination of related choke points and gray areas in the field. This is one of the major features of the iCare Command Center at Gaisano Business Hub. Iloilo City is creating its Traffic Academy for knowledge and training of traffic personnel and drivers through annual refresher courses. The initiative will be established at Technical Institute of Iloilo City, Barrio Obrero Campus. We will be the first LGU having this kind of program. City Hall has provided 20 motorcycles for traffic personnel to perform their duties and conduct check of road conditions, especially on areas that experience congestion. 20 bike patrols are doing regular rounds along Esplanade to ensure enforcement of public safety. 2 patrol vehicles are being used to respond to assess and address urgent situations. The Public Safety and Transportation Management Office, Task Force ASIS, and Office of Barangay Affairs implemented the road clearing operations upon the orders of the national government. Iloilo City's efforts got 83% rating from the Department of the Interior and Local Government or DILG. For the displaced sidewalk vendors, due to the clearing operation, they were provided a new space. Financial assistance was also given to them so they can start anew. As Iloilo City levels up, it also gets to face more concerns, especially with regard to traffic. The city government has sought the help of the Metropolitan Manila Development Authority or MMDA in crafting a traffic plan in August 2019. City Hall personnel attended a traffic management seminar with the guidance of scientific and engineering experts. Slowly but surely, officials are optimistic this will give resolution to traffic problems. Iloilo City is geared towards developing more open spaces and access for pedestrian as well as alternative thoroughfares for riding public. We ensure that our city is highly livable and has competent value for safety, peace, and order. Level up Iloilo City! Our planet needs more. More from me, more from you, more from all of us. Since we started, More Power has committed itself to bringing more to life. But what is more? As an electric distribution utility, we light up thousands of homes, businesses, and institutions. So that's where we started. Under our 5-year development plan for Iloilo City, we worked to rehabilitate and modernize the system. We conducted an overhaul of our distribution system by investing in state-of-the-art facilities. This made sure our system was more responsive on several levels. Repair and optimization of facilities to decrease power interruptions. Automated restoration to decrease downtime for 90% of these interruptions. A 24/7 response team present for the rest, and mobile substations to relieve overloading. These state-of-the-art technologies have a focus on sustainable practices, such as net metering services allowing consumers to export excess energy,
cutting down their cost and increasing the use of renewable energy. All of this while having 100% renewable sourcing from geothermal power plants and cutting electricity rates in half. This made sure that the energy we supplied was more reliable, more accessible, more sustainable, and more affordable. And we will continue to endeavor in incorporating renewable energy into our portfolio for the long term. Our services are only limited by our technology, and when we upgrade, we can bring more to your life. We partnered with LGUs to streamline the application process to make electricity more accessible to all of our consumers. We are not afraid to take on pilferage syndicates. We collaborated with the LGUs to convert these illegal connections to legal connections. Justice and fairness must be the standard. Through the streamlined process, paired with our efforts to apprehend pilferers and crack down on illegal connections, we have reformed the energy sector. Now those who were forced to live on illegal connections can now take pride in being legitimate consumers. We are also not ignorant of the crisis our city and consumers have been facing. We feel your struggle, and we are here with you as partners. And that's what gave birth to the Partners in Power Foundation. Through our foundation, we donated millions to help the city and its institutions fight against COVID with dedicated response teams assigned to major hospitals for rapid response to save lives. Beyond all this, we wanted to do more for our environment. In our first 2 years, we planted trees, mangroves, and released fingerlings. We have even adopted an entire mangrove park and supported a citywide endeavor for urban gardening. We also worked on what we could do more within our system. Our entire distribution system was made more sustainable by replacing every wooden pole and transformer with stronger and eco-friendly materials. And for every wooden pole we replaced, we committed to plant trees for each one of them. And you are a part of this too. 1,400 of us worked together to donate flower pots for bike lanes throughout Iloilo City, along with encouraging our workforce to bike to work. But still, there's so much more to be done. Our mission stays the same, to bring more to life. As long as we work together, we can do more, we can be more. Balik kita sa atong pagpangalagad mayong gabi lang kay Kagawad Jutay Abilia sang South San Jose Molo, kay Rofan Alavi adyo mayong gabi, dira man kay pare Raul Gordobi mayong gabi, kag sa kay Dante Lopez kag sa iya pamilya mayong gabi, sa mga pulis naton sa Campo Delgado, sa ICPO mayong gabi sa inyong atanan, kay Senior Master Sergeant Lendero kag sa mga pulis na sa IPPO. Good evening sa diraman sa Iloilo Terminal Market o kung sa super mayang gabi. Ang syudad ng city government may plano nga pagasapulo ng mga vendors sa Iloilo Terminal Market. Anong rason? Kay ti para sa public-private partnership no? Ipakay o kuno ang supermarket. Madamo ang mga naga-alboroto kung madamo ang nagapamalabag kay base mawadaan sila sa palangabuyan once nga i-develop na sa nga SM Holding
Aga nasambit nga terminal market, ti mayaraman nga pagpasalig ang syudad, nga hatagan man sang ligwa, hatagan sang pwesto ang mga vendors. Di ko natagan pwesto ang mga vendors, tanan-tanan ma-accommodate. Tanan-tanan ma-accommodate na da sila, hindi mawadan palang abuyan, hasta ang mga manog hakwat, ang mga vendor, o kung mga porter, hindi mawadan sa palangabuyan ang mga tricycle drivers, hindi mawadan sa palangabuyan ang mga naga alsada o kung naga bulante dira, hindi mo sila mawadan sa palangabuyan. Kag ang mga nagapangabuhi pa sa sulod sang Iloilo Terminal Market nga wala sang pwesto, hindi ayhan nga ma-dislocate. Kabay pa nga matanaw ini sa Mayo kag maplastar sa Mayo sang syudad sa mga vendors hasta sa mga nagatrabaho dira sa Iloilo Terminal Market. Tibos daw may plano sila nga magasapon. Kabay pa nga mangintalunsay, kagabay pa nga maghilisugot ang tanan. No, kabay pa nga wala sang ma-dislocate o kung wala butang sa alang-alang ang paiyaman nga pagpangita sa palangabuyan nira sa Iloilo Terminal Market. Base mag-order ka mo sa mga priskang isda ayara sa kay Nijima, Tupas, kag kay Digol sa Crossing Patio, Dueñas, Iloilo. Pwede man ka mo dira makapaluto sang mga pagkaon nga naluyagan nyo kay Nijima, kontakan nyo lang da sa Crossing Patio, Dueñas, Iloilo. Kay ara da pwesto yan. Sa Delcor Sound System, mayong gabi kay pare GC Esperida, musta na pa? Okay ka lang? Kay Panoy Maluto, tagiya sang Panoy Barbershop, dira man sa Mulo, mayong gabi man. Subong man sa mga pumuloyo sang Kagamutan Norte Liganes, ara na sa John Mene Grocery, kadtuin nyo nanta, pamakal ka mo da, white mo sa mga nagsalaka ng presyo. Anong tabi kay grabe yung pagtimbok sa mga presyo, pasinsyagit, para yun na kalamay, 3,000 plus na. Ang raw sugar, 3,000 plus na. Ang refine, 4,000 plus. Grabe pag sinakay, 120 naman ang kilo sang mantika. Mako nyo na. Uluan to santa. Kinanglan, no, kabalugid ka mo, magbudget. Load Lift Trading and Services, isa kadakuang construction firm nga nahamtang manini sa Metro Manila. Mayara silang opisina sa Block 5 Phase M, Francisco Homes Gio, San Jose del Monte City, Bulacan. I-text nyo lang si Engineer Joey Diaz kung paubra ka mo, no? Yari yan number 0939-812-6336. 0939-812-6336. Kag mayara man sila nga email, i-email nyo lang sa maria_rosim@yahoo.com. Sa mga nagapangita sa mga feeds para sa inyong kasapatan kag sa mga bulong, arang Sil Diaz Poultry Supply nahamtang sa Barangay Bagakay, San Dionisio, Iloilo. Ang Sil Diaz Poultry Supply nagabaligya sa mga feeds kag mga bulong. Kadtuin nyo lang paliog kay bulo barato na ikumparar sa iban niya dollars na. Ay, Toto Chalt, okay lang to. Hindi makabalakan, no? Tugon mo. Sabay pa nga, okay ka lang Toto Chalt. Sa kay Toto Derek Diramas Mindanao, mayang gabi. Kagay Cheryl, mayang gabi sa inyo sa pamilya. Lucindo, mayang gabi sa inyong atana, Stadas Barotang. Sa mga vendors man, no, ngara sa city proper, kag sa Ceres Terminal, mayang gabi sa mga porters sa mga opisyalis kag mga empleyado sa Balyacan Transit Incorporated, ay labi na kay Ma'am She dito sa Negros, sa pamilya Yanson, pamilya Novera, pamilya Siderio Calataro, Plaga, Igharas, kag sa mga pamilya Yanson sa Opia, no? Diraman sa Victoria, sa Valladolid, kag sa La Carlota, mayong gabi sa inyo. 40 minutos na nakaligad sa alas 10. Ipabati ta sa inyo ang party sini sa
no? Iparte sini sa 69 ka mga bag-o nga na-detect nga Omicron sub-variants sa pungsod suno sa taga Department of Health. Ti kalabanan nga mga natapikan ni ang mga bakunado naman, no? Nag-mutate. Din patugani nga nabakunahan na nag-mutate pa. Ti kinanglan naman kuno booster shots kay hindi na makatalab to ang fully vaccinated kay hindi nakatalab. Lutsan ka sa gyapon sa mga variants niyo sub-variants sa Omicron. To kinahanglan nga magpa-booster. After booster, ano pagid? Kinanglan another booster. Tudtob sa noong boosterana ini. Ha? Yari si Jose Maria Rosario Vergere, ang spokesperson sa Department of Health. Batay po sa huling sequencing results covered from July 7 to July 11, narito po ang karagdagang cases ng ating BA.5 variant sa ating bansa. Mayroon po tayong 60 additional cases, 58 individuals mula Region 6 at tag-isa mula Region 11 at Region 12. Isang individual ay unvaccinated habang ang vaccination status ng natitirang 59 ay naalam pa. Sa kasalukuyan, hindi pa rin po natin matukoy ang exposure ng mga individuals because we are still verifying their histories. Isang individual ay nagpresenta ng mild symptoms habang ang symptoms ng natitirang 59 ay inaalam pa. 43 ay tag na as recovered, 14 undergoing isolation habang inaalam ang outcome ng natitirang 3. Batay po sa ating huling sequencing run sa kabuuan, mayroon na po tayong 293 na kaso ng BA.5 variant na nidetect sa ating bansa. Narito naman po ang 17 additional cases ng BA 2.12.1 variant sa bansa. 6 are from Region 6, 10 from Region 11 at isa po na returning overseas Filipino. Sa kasalukuyan, hindi pa natutukoy ang exposures ng mga individuals because of verification. 2 ang nagkaroon ng mild symptoms, 1 ang nagkaroon ng severe, 1 ay walang simptomas habang inaalam ang simptomas ng iba pa. 15 individual naman ang tagged as recovered habang undergoing isolation ang natitirang 2 individual. Batay sa ating huling sequencing run sa kabuuan, mayroon na tayong 87 cases ng BA 2.12.1 na variant na na-detect dito sa ating bansa. 2 karagdagang kaso naman ng BA.4 variant ang na-detect sa bansa. 1 mula sa Region 11 at 1 mula sa Region 12. Ang isang individual ay fully vaccinated habang ang isa naman ay unvaccinated. Sa kasalukuyan, hindi pa natutukoy ang exposures because of verification. Ang 2 individual ay napagkaalaman na nagkaroon ng mild symptoms. Gayunpaman, ang 2 kaso na ito ay kasalukuyan ng tag as recovered. Batay po sa huling sequencing run, mayroon na po tayong 12 kaso ng BA.4 variant na na-detect dito sa ating bansa. Fully vaccinated ka, hindi talab lutsan siya sa gyapon ni sa mga sub-variants, Omicron sub-variants. Kinanglan, booster na naman. Another funding na naman. Wala man, hindi man kita against na di. Pero ang ato na natanaw, nga nagamuting, nga nagadugang ang problema sa pungsod. Din pa to nga nagapigado kita, gadugang pa inipigado mo naman Ang nami guro nga tutukan ang parte niya sa dengue. Damo na nakalamatay partikularmente sa Cebu. Amon ni siguro ang tutukan tagid. Kay tama ini ka makabig ni killer disease niya. Amon ning delikado. Hindi magapan bata mo, disgrasya patay gid. Kapin pa ko naga-bleeding na siya, gaguluwa ang dugo sa ilong niya, babaya, lungga niya, disgrasya gina. So along-along gid, dapat manglimpyo kita sa mga damak panglimpyo bi kamo. Sa mga palibot nyo, limpyo-limpyuhin nyo man palibot, nyo palihog. Ay, kaga mga basura nyo, hindi sagad pinanglapta.
Hindi nyo sagad pinanglapta kay ang mga lamok na namitan gina. Abi belum pang limpyo man kamo. Hindi nyo pasagad pinanglaghit lang inyo kwanda higko. Mayo kung kamo lang kasi nalayo kay banga ayo kung kamo lang dira naga-star kamo lang ang ara sa isak lugar. Dapat sa tanan-tanan naton nga mga kabaranggayan sa syudad. Abi libot-libot mga mo, hindi kay malibot kaya kamo dalhin ng eleksyon. Libot kamo samtang nga wala pa eleksyon para nga ma-recognize kamo sang tawo, mapasalamatan kamo nga ginaswelduhan kamo nga naga-function kamo sa insakto. Barangay officials hasta mga SK, no? SK ni ang hindi lang chairman subong nga may sweldo hasta mga barangay kagawad na kon SK kagawad may sweldo na kay nagligad pa naging ginhambal ni former President Rodrigo Digong Duterte. May sweldo na. Kag mayara ka muna ng budget sa annual budget sa barangay, may 10% ka muna dang mga SK personnel, SK chairman. May kuha nga muna 10%, abi gamitan nyo para sa pagpaninlo. Gamitan nyo abi para sa ikaayong lawas ang inyong mga SK sa inyong barangay. Uwang pondo nyo, why na? Gingamit sa mga barangay officials nyo, gamit sa inyong kapitan. Hindi, isugin nyo sa mga sumulunod nyo sa mga miyembro nyo, naging gamit ni so-inso ini nga aton budget Hindi kayo magpinawala lang kamo. Hindi sila nga mabaton ng mo sweldo kada bulan 8,000. Pagkatapos babayan yung inyong mga pumuluyo. Bulig-bulig mga mo paninlo, Kung hindi makapaninlo, dahil kung may edad-edad na mga barangay officials, kamo ba nga mga SK, abi bulig kamo kay total ginaswelduhan kamo. Kaghimo kamo da sa mga hampang nga maka-enjoy ang tanan nga hindi maglulong sa droga. Hindi sila dapat nga maglulong dira magbaligya sang illegal drugs. Kamo mismo nga SK, maghimo kamo sang kalendar of activities nyo. Ili down ninyo da sa public sa inyo nga mga pumuluyo. Hindi kay magpakuro kamo sa nagpadlagan-lagan nga mo para sa makakuha lang mo sweldo. May patulon na gorong inyo sweldo sa inyo ay. May gaon na goy patulon sa inyo ay. Pagkatapos sa sunod, nag-aspire naman kamong padlagan. Nami sa inyo, no? Laway kamo huya. Kabay pa nga madutlan na kamo. Sa huya. 48 minutos na nakaligad sa alas 10. Sa pihak nga bahin na matamat na ginalimpyuhan sang Department of Social Welfare and Development ang ilalistahan sa 4-piece. 4-piece nibla, Pantawid Pamilyang Pilipino Program. Sa mga hindi na kapable, i-render nyo na. Kung tapos na malang kabataan nyo, na-plaster naman kamutan, ipa-ambit nyo man sa iban. Ipa-ambit nyo sa iban. Nga daw haluson makakaon sa isa kadlaw bla. Hindi nga sila nga hasta mintras mapasagod kamo sa gobyerno. At least na matamatan na matamat sang DSWD limpyo. Diri sa Western Visayas, amot ko ang 19,000 nga natalana nga kakason ang ilang ngalan sa listahan. May-ari sa syudad, probinsya sang Iloilo. Initial pa lang kaya ang kabilugan nga ginatan-aw ni DSWD Secretary Erwin Tolfo, na-broadcaster ni journalist ni. Mga 900,000 ang lilimpyuhan ang kakasun sa listahan sang 4-piece. Biyang iban kay ginagamit nila sa
Warat datsoy mo. Ano iban nga prinda na nilang ila nga card para nga gamiton sa panahor. Gamitan nyo man sa insakto ay. Luoy man kamo. Mauya man kamo sa inyo pamilya, sa inyo kabataan. Gamitan nyo man sa insakto. Kay ginatagan kamo ayuda sa gobyerno. Hindi ka hasta mintras pasagod kamo. Hindi naman na insakto. Madamo pa nagakinanglan tanyo. Galing why sila ma-recognize. Wala sila mabutang sa listahan sang DSWD nga mangin miyembro sang 4-piece. Hindi ka mo kaya raya, ginabusaran nyo. Angay ginman nga limpyuhan ang listahan. Kaya iba nabi palapit sa luwag mo. Bisan sino na, makibalo na mga barangay kagawad, balaan na nila kung sino ang pigado, sino ang paminsar kung anong sudanon, anong kanon naman nila sa sunod. No? Ngadlaw. Balaan na nila. Di kagawad Jima Kabalungga, hindi bla? Kagawad Jima Kabalungga, kagawad Milane. Bala na nila kung sino. Galing kay kung kisa ang mga barangay officials o mga barangay kagawad, why man ginatagan sa poder? Nga mo ang mag-identify. Kaya ang kapitan na mo yung may poder, hatagan niya sa poder ang ibanda nga mga malapit siya da. So kamo nga mga pumuluyo, abi huya-huya na lang be. Binuligay kita, tanawan ni subong, pigado pa nga daan ta subong. At tapos sa minamo pa kita sini. Kung hindi kita magbinuligay, masarurot gig kita base duay-duay pagbugtaw ta. Machingchong China kita, sakop na kita sa China. Kag sa uli hinulsulan ta sino ang nag-contribute nga amo niyang nadangtan naton kamo man mismo. Kung hindi ka mo makasarang, hindi ka mo makakontribute, hindi na ka mo magpaaba. Kuha niya? Hindi na ka mo magpabudlay. Relax na lang ka mo da. No? Baton na lang ka mo sang ayuda. So, kabay pa nga naintindihan nyo ang bunto naton. Para ini sa tanan ang ginhambal ta. Kag sa mga barangay officials, sa mga iskay, ginatulok na kamo sa inyo nga mga constituents. Ginatulok na kamo, kabay pa nga naintindihan nyo sila. Kamo nga iskay, kay dali ng eleksyon December 5, hindi kamo sagad paggamit. Panindugan kamo sang insakto. Magtindog kamo sa duhanyo katiil nga bilang sangguniang kabataan, tindugan nyo ang inyo nga diretso. Tandaan nyo, bisan isa ka lang, pulo sila, magkuros na sila, nga balaan mo sa laila, ikaw insakto, tindugi, bisan ikaw lang isa. Basta nabalaan mo ng insakto ka. Hindi ka magupod, hindi ka talaginos ka mo to, nga balaan mo na ginsala, kompormihan mo? Hindi. Ang imong tanawon, ang buwas damlag sang mga sumulunod mo. Buwas damlag sang inyo barangay, buwas damlag sang imo pamilya, kag ang imong halungan, ang imong apelyido nga ginadala mo, halin sa imo nga ginikanan. Amo ina ang imo dapat halungan. Bisan ano lang kita ni, pigado kita, halungi ang imo apelyido. Once nga maguba ang imong apelyido, warat datsoy ka na sa inyo nga lugar. Amo na hambal sang katigulangan naton moralidad. May apelyido man nga moralidad mo. Pero halungi ang imo nga apelyido ni tatay mo, apelyido ni lolo mo, apelyido ni nanay mo. Dibla, Jem? Sakto, hindi? Gagawa na ba jutay? Dibla, sakto? So, munang dapat naton nga halungan. Bisa na, ano lang dato atong trabaho, basta limpyo. Why kita sa may ginatapakan? Gaubra kita base sa mandate naton.
Ang budlay kay may mandate ka mo, ginapabayaan nyo. Tapos masiling ka mo, babay pa, nga butuhon ninyo ako liwat, kay para nga maamoni sa ang akon nga obrahon, tinuntong bra mo. Why mo gani ginubrang nagligad? Ha? Why mo gani ginpatuman ang mga existing laws? Karon mangayo ka pa, may nawong pa ka mo nga ipakita nga mangayo bulig liwat sa inyo pumuluyo? Pwera lang sa Mayo, ha? Ha? Pwera lang sa Mayo. Nga naga-perform sa insakto. Nga wala na bala nga ginasugo pa sa mga pumluyo, bala nagapadikta. Himo yang iya nga katungdanan bilang opisyal sang barangay, sang banwa, no? Hindi kay para lang sa iya bulsa. Salamat sa aton nga mga listeners kag mga viewers, ha. Salamat kag sa mga naghiwat sang kadlawan, happy birthday. So kung naigo ka mo da, pasensya gid. Danon ta kay mo nang aton. Nga panindugan amo nang ang sentimento sa mga pumuloy gina-text man diri sa aton. Nga nagambal sila palabti kay bina. Dinggi subong mo, grabe da mo patay na to gani sa Cebu. Ibuligay kita, paninlo kita. Hindi kay laghit na to na aton higko, ipaambit na pa sa ibanda nga higko mo nagid, bilin mo pa. Kadamak. So wala na kita santiniyon sa aton nga pagpangalaga, dupod lang sa kay Toto Boy Chef kag Nonoy MJ. Aton technical partners sa taga Isatyo mayong gabi, sa West na mayong gabi, kag sa taga City Haida mayong gabi, sa Ihas. Subong man sa doktor sa mayang gabi sa inyong tanan. Ini ang inyong alagad, Johnny Yanson Diaz. Madamo nga salamat kag mayong gabi Pilipinas para sa Iloilo Newsline.